Organizasaun Next Gen Innovation Hub lansa Gen Z ho plataforma dijitál iha kontestu Estadu Demokrátiku. Lansamentu Gen Z ida-ne'e ho objetivu atu fó koñesimentu ba sosiedade kona-ba sira-nia vizaun no misaun. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha salaun Fundasaun Cristal Balide, Dili, sábadu loron 21 fulan Setembru tinan ne'e. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, kontente tanba bele mai partisipa iha serimónia ida-ne'e. Eventu ne'e rasik organiza husi alumni Parlamentu foin-sa'e, joven sira ne'ebé kualidade no joven milenial, joven sira ne'ebé moris iha evolusaun teknolojia no informasaun. Ida ne'ebé mak organiza eventus ne'e, imi-nia kolega sira ne'ebé sai alumni Parlamentu foin-sa'e, ne'ebé dezde inísiu kedas governu prepara atu investe ba iha joven sira ne'ebé bele iha kualidade natoon, atu nune'e sira prepara sira-nia an ba tempu tuirmai. Ohin loron ita ko'alia kona-ba joven milenial. Joven milenial, século 21, mas joven milenial hatete. Joven sira ne'ebé la'ós ona tempu ita-nian, maibé joven sira ne'ebé ita bele dehan katak saida mak sira halo iha atividade sira loron-loron nian, buat ne'ebé fasil liu ba sira atu aprende no hetan. Tanba joven sira ne'ebé moris iha evolusaun teknolojia de informasaun. Buat sira-ne'e hotu sei bele iha vantajen ba ita-nia an, maibé ita nu'udar umanu, indivíduu, tenke prepara an atu simu konsekuénsia ne'ebé tuirmai. Kuandu ita atu prepara an ne'e, ita la'ós husu ema seluk atu prepara ba ita. Maibé ita rasik maka tenke prepara an ba ida-ne'e. Tanba ita dehan katak, ita labele sees ona husi invazaun teknolojia mai ita-nia an. Dan ita mós labele fila ba kotuk jerasaun ha'u-nian, jerasaun prezidente fundasaun nian, jerasaun mana Milena nian, labele fila ba ne'ebá. Entaun ami ne'e diskontinu tiha. Ita-boot sira-ne'e ho produtu foun. Se ita halo komparasaun karik dehan sá, jerasaun sira uluk ne'ebé la iha kondisoens, ne'ebé bele konsege kontribui ba nasaun ne'e ba oin, tanba jerasaun sira agora ho kondisoens saida de'it bele fó netik buat ida ba ita-nia nasaun. Tanba ida-ne'e mak ohin loron ita-boot sira hamriik iha ne'e atu dudu ba oin, prepara. Alin sira ne'ebé iha next generation ne'e, ohin organiza eventus ne'e, ita investimentus ba sira tinan rua. Tanba kada períodu tinan rua, iha membrus Parlamentu foin-sa'e ne'ebé mai. Sira la'ós mai ne'ebá atu orgullu ho buat ida naran Parlamentu foin-sa'e, la'ós. Bá para atu aprende. Iha fatin hanesan, Prezidente Next Gen Innovation Hub Association, Cristóvão Renato Esterlita, hatete, asosiasaun ida-ne'e inisia husi juventude sira, liuliu iha sékulu 21. No mós atu empodera foin-sa'e sira liuhusi skill foun hirak ne'ebé ohin loron mosu. Oinsá mak Gen Z ne'ebé forte, dependente, matenek no ativu iha konstrusaun Estadu, ho forsa iha sékulu 21 nian. Asosiasaun Next Gen Innovation Hub inisia husi joven foin-sa'e sira, liuliu sékulu 21, ne'ebé nomeadamente hanesan Gen Z sira. Ne'ebé ami sira ne'ebé maka inisia espíritu Gen Z sira. Ami foka liu ba iha oinsá atu empodera foin-sa'e sira, liuhusi skill foun sira ne'ebé mak mosu iha tren indústria. I ami-nia vizaun maka Gen Z ne'ebé mak forte, independente, Gen Z ne'ebé mak matenek no ativu iha konstrusaun Estadu, ho forsa sékulu 21 sira. I ami-nia misaun maka atu atinje ba iha ami-nia vizaun, ne'e mak liuhusi atividade treinamentu, coaching sira, inklui atu treinamentu ne'ebé mak hala'o ho meius ne'e, ho meius virtuál, iha sentru plataforma dijitál sira ba iha ferramenta online sira. I ami mós ba iha digital employment, oinsá enkoraja belun sira seluk, liuliu Gen Z sira atu utiliza digital tool sira ba kria empregu ba sira-nia an. Liuhusi halo vídeo iha kontestu servisu relasiona ho digital tool sira. I asosiasaun ida-ne'e mais fleksibilidade, Gen Z sira ne'ebé ho espíritu, estilu, fleksibilidade tebes, iha fun, haksolok, kontente, no sempre ho atividade sira ne'ebé maka inklui healthy life sira ba Gen Z sira. Bainhira inisiativa primeiru ami-nia ezisténsia orijinál ida-ne'e husi membru Parlamentu períodu ba. Preziamente ami kolega sira 2019, na verdade, agora depois de, tiene katak governu, Estadu investe ona maka'as iha kontrolu, formasaun, kapasitasaun. Ita koko took halo rezultadu husi investimentu ida-ne'e, i kria mós espasu balu, plataforma balu, atu empodera ita-nia maluk foin-sa'e sira seluk ho matéria sira oioin, matéria lideransa, matéria sira ne'ebé maka ho modelu ida ne'ebé maka atu upgrade skill sira, up skill sira ne'ebé maka skill sira ne'ebé maka ita sei aprende, ita sei fornese, provide ba ita sira seluk ho loron. Susesu implementa ida-ne'e tanba ita forma másimu, ita sei mostra, ami agradese ba Fundasaun Portugal, ba Prezidente Fundasaun, i komunidade sira, i ami konsege realiza eventu ne'e la'o di'ak, bastante relasi. I ami iha agreement ida ho Fundasaun Portugal katak, bainhira iha fasilita suporta em termos de rekursu finanseiru, maibé iha atividade kolaborasaun sei mai maka ami sei kapasita, faz kapasitasaun, empoderamentu ba estudante sira husi Fundasaun Portugal rasik ka husi ensinu báziku até ensinu superiór. Husi matéria sira ne'ebé maka ami hetan iha Parlamentu, tópiku sira ne'ebé maka ami hetan iha esperiénsia atividade sira. Nia espera ba oin implementasaun Gen Z bele susesu liután, Gen Z mós fó agradese ba fundasaun ne'ebé konsege realiza eventu ida-ne'e. Reportajen Senhoria Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.